Ibya mbere biraryoha ni koko, ariko ibya nyuma bikabirusha. Imana iraje igutwenze, wovyemera utovyemera. Reka dusangire amajambo y'Imana yanditse mu Banyefeso, igice ca 5 ku murongo wa 1. Haravuga ngo: "Nuko mwigane Imana nk'abana ikunda." Amena. "Kandi mugendere mu rukundo nk'uko Kristo nawe yabakunze, akatwigura, akatubera ishikanwa n'ikimazi bihabwa Imana, umubabwe umota neza." Amena. Nuko mwigane Imana nk'abana ikunda. Mwene data, erega hako Imana yo kubanza yo guheruka. Mbega ndakubwiye uko mvuze gute? Nuko ushobora kubona ibihe urimo uyu munsi bitakorohereje, ugahitamo guhemuka. Oya, ntuhemuke, kuko guheza guhemuka ibigori bikera, niko umugani baduciriye ubivuga. Komeza wihangane, kuko igiye, haleluya, kugukorera iby'amahoro ku buzima bwawe, kuko Imana ni iy'amahoro. Imana igiye kugukorera iby'amahoro, kuko nayo ari iy'amahoro. Nuko ukomeze wihangane, ntuhemuke, ukomeze wihangane, wihanganire Imana, wihanganire igihe urimwo. Ibya mbere biraryoha ni koko, ariko ibya nyuma bikabirusha. Imana iraje igutwenze, wovyemera utovyemera. Uyu munsi nawe ushikiriwe, wowe ukumvira ijambo ry'Imana, nawe urashikiriwe, kuko iri jambo uri kurakira si ijambo ry'umuntu, ariko ni ijambo ry'Imana. Kandi ijambo ry'Imana aho rigeze rihindura ibintu, aho rigeze rirakora, aho rigeze rirubaka, aho rigeze byarasambutse rirasanasana. Haleluya. Reka nshimire mwebwe mwese mwariko murakurikirana amajambo y'Imana. Umwami Yesu aduhana umugisha. Haleluya. Reka dusangire iri sengesho, uvuge ngo: "Mwami Yesu, ndakwakiriye, umbera umwami, umbera umukiza mu buzima bwanje, ubuzima bw'uyu munsi n'ubuzima bw'ahazaza. Ganza umutima wanje, ganza ivyanje, mwami wanje, Mana yanje. Uyu munsi ndakwakiriye, umbera umwami, umbera umukiza mu buzima bwanje. Aho nagiye niyobora ukutabereye, sinkongere kwiyobora ukutabereye. Nakiriye ubuzima bwawe ngo bucike ubwanje. Futa amazina yanje mu gitabo c'urubanza, wandike amazina yanje mu gitabo c'ubugingo. Ufute amazina yanje mu gitabo c'abazorimbuka, wandike amazina yanje mu gitabo c'abazoraganwa nawe. Uyu munsi ivyangora ntibikingora ukundi. Mwami Yesu, ndakwakiriye, unganze, uganze jewe n'ivyanje byose. Sinciganze ukundi, ariko wowe unganze. Naboneka, ariko sinkaboneka ukundi, wewe uboneke muri jewe. Uyu munsi ndakwakiriye n'ibihe bidashira. Ni mu izina ryawe nshimye nize, Yesu, amen."